Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua? Selamat datang ke episod ketiga The Weekly Next Show yang dibawakan khas oleh Agnesio. Seperti biasa, minggu ini The Weekly Next Show akan bincangkan topik-topik berkenaan peluang kerjaya, pembinaan kerjaya dan juga tips-tips untuk mendapatkan peluang pekerjaan dan data-data terkini daripada Agnesio. Jadi kepada semua yang masih lagi sedang berpuasa dan sebagainya, saya mendoakan kesemuanya berada di rumah sihat-sihat sahaja. Kepada yang dah kembali bekerja macam biasa, jaga kebersihan diri, jaga kesihatan diri, amalkan penjarakan sosial supaya kita boleh mengekang wabak COVID-19 dengan lebih efektif. Saya dan pasukan di Agnesio masih lagi bekerja daripada rumah. Kami hanya akan kembali ke pejabat pada 1 Jun 2020 selepas raya. Rindu pejabat, rindu kawan-kawan, tetapi kita masih lagi mengambil langkah berjaga-jaga. Jadi walaupun kami berada di rumah, kami tetap akan membawakan perkembangan terbaru berkenaan peluang-peluang pekerjaan yang ada di Agnesio serta tips-tips kerjaya untuk dikongsikan bersama pencari kerja di luar sana. Okey, untuk minggu ketiga, apakah pula tajuk yang kita ingin bincangkan? Jangan ke mana-mana, saya akan kembali sekejap saja lagi. Sedar tak sedar kita dah masuk minggu ketiga untuk The Weekly Next Show. Saya nak imbas balik minggu pertama. Kalau ada yang masih ingat, minggu pertama saya bincang tentang impact COVID-19 kepada pasaran kerja. Bagaimana kita tengok ada sektor-sektor pekerjaan yang sedikit perlahan dalam mengambil pekerja baru. Pada masa yang sama juga wujudnya peluang-peluang baru walaupun kita berhadapan dengan COVID-19. Pada masa yang sama pula, pada minggu yang kedua, saya membincangkan tentang satu tajuk yang saya anggap sangat evergreen pada kalangan pencari kerja, iaitu persiapan untuk menghadiri temu duga kerja. I hope you still remember the 50-50 rule, where we will always focus 50% on the content preparation while another 50% is on the performance. Kita harus jangan lupa persediaan temu duga kerja harus seimbang. 50% adalah persediaan kandungan, kena tahu latar belakang syarikat, apakah tugasan kita, dan juga kita kena tahu juga cara-cara untuk kelihatan yakin dan confident ketika temu duga kerja. Jadi minggu ketiga ini topiknya istimewa. Dia adalah hybrid topik yang pertama dan juga topik minggu kedua, iaitu masa depan temu duga kerja. Apakah trend temu duga kerja di masa akan datang? Adakah kita akan kekal dengan kehadiran fizikal di pejabat, ataupun kita akan beralih secara perlahan-lahan ke temu duga secara online ataupun melalui temu duga video? Bila kita bercakap tentang temu duga kerja, perkara yang selalu kita ingat ataupun kebiasaan yang kita dengar adalah kita mesti hadir secara fizikal ke pejabat. Sebelum kita menghadiri temu duga kerja, sudah tentu kebiasaannya HR akan menghubungi kita melalui telefon ataupun email dan akan memaklumkan kepada kita waktu dan tempat untuk kita hadir ke temu duga kerja. Kita pun secara kebiasaannya juga sudah tentu akan pergi untuk semak dekat mana tempat kerja, pukul berapa nak kena hadir, perlu atau tidak saya ambil public transport atau keluar lebih awal supaya sampai awal ke tempat temu duga. Ini secara tradisional. Bila kita pergi ke tempat temu duga kerja, kita akan jumpa bakal majikan, berjabat tangan, salam dan sebagainya. Tetapi dalam keadaan kita mendepani COVID-19, kita harus ingat beberapa perkara. Pertama, kita masih lagi belum menemui vaksin ataupun penawar. Beberapa laporan yang dikeluarkan, kita mungkin akan menunggu lebih kurang setahun setengah ke 2 tahun untuk berjumpa penawar. Kita juga sering diingatkan dan dinasihati oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Kalau kita tengok sidang akhbar setiap hari, sentiasa mengingatkan kita untuk meminimalkan pergerakan, untuk melakukan penjarakan sosial. Benda kalau boleh buat di rumah, buat di rumah. Jangan berkumpul dan sebagainya. Walaupun ini adalah nasihat dan juga satu tips kepada kesihatan dan kebersihan diri kita, sedar atau tidak sedar sebenarnya segala nasihat dan
perubahan amalan ini membawa banyak impak kepada kehidupan seharian kita. Bukan setakat apa yang kita lalui setiap hari, tetapi juga ada kena-mengena dan kesan kepada temuduga kerja misalnya. Seperti yang saya sebut tadi, sebelum ini kita kena hadir ke temuduga kerja secara fizikal, you must be physically present there. But given the circumstances, COVID-19, where we need to do social distancing, adakah kita masih lagi perlu hadir? Dan sebab itulah saya katakan, going forward, the trend for the physical interview di mana kita perlu hadir secara sendiri akan perlahan-lahan berubah, dan majikan juga akan perlahan-lahan mula mengadaptasi temuduga secara online ataupun menerusi temuduga video. Senyum, make sure you have eye contact, salam dengan kemas. Ini adalah nasihat-nasihat yang biasa kita dengar setiap kali menghadiri temuduga kerja. Tetapi ini adalah nasihat di masa lalu, masa ketika kita masih aman dan sebagainya. Sekarang kita mendepani satu wabak COVID-19. It's a war yang kita tak nampak. Kita dinasihatkan untuk melakukan social distancing, kita dinasihatkan untuk tidak berkumpul, kita digalakkan untuk memakai topeng dan sebagainya. Jadi temuduga kerja secara berhadapan dan hadir secara fizikal is no longer an option. Oleh sebab itu, going forward, temuduga secara online ataupun secara video akan menjadi suatu norma baru ataupun orang panggil sebagai the new normal, dan kita harus bersedia untuk mengadaptasi ke arah pendekatan yang baru ini. Sudah pun wujud ataupun ada negara-negara yang mengambil pendekatan menggunakan video interview untuk mengambil pekerja, menemuduga pekerja. Saya beri contoh negara China yang kita tahu terkesan disebabkan COVID-19. Negara China menerusi Kementerian Pelajarannya telah pun melancarkan satu projek dipanggil 24365, di mana platform-platform online bekerjasama untuk membantu lepasan ijazah yang baru menamatkan pengajian untuk mendapatkan pekerjaan. Temuduga pekerjaan ini semuanya dilakukan menerusi online, is a video interview. Jadi China telah pun memulakan langkah ini dengan mengambil pekerja ataupun menggaji lepasan-lepasan ijazah menggunakan video interview. Di Korea Selatan pula, syarikat-syarikat gergasi juga turut menggunakan pendekatan video interview untuk menemuduga pencari kerja. Mereka bukan sekadar menggunakan video online ini untuk mencari bakal-bakal pekerja, tetapi juga mereka sudah menggunakan teknologi artificial intelligence, di mana selain merakamkan video temuduga pencari kerja ataupun calon tersebut, mereka juga menggunakan teknologi artificial intelligence untuk mengkaji dan juga menganalisa pemilihan-pemilihan perkataan yang digunakan oleh pencari kerja ketika temuduga tersebut. Analisa pemilihan perkataan ini digunakan untuk memahami dengan lebih mendalam berkenaan personaliti dan aspek kepimpinan ataupun nilai-nilai yang ada pada pencari kerja tersebut. Ini sudah pun bermula di Korea Selatan dan juga di China. It's a matter of time before banyak lagi negara-negara lain yang akan menggunakan pendekatan yang sama. Dan seperti yang kita tahu, Korea Selatan dan China terkesan dengan COVID-19, dan saya yakin trend ini akan perlahan-lahan digunakan dan pakai oleh negara-negara lain. Bercakap tentang video interview, Adnisio tidak ketinggalan. Kami di Adnisio merupakan platform pertama di Malaysia yang menggunakan machine learning teknologi untuk menganalisa video interview, dan merupakan beberapa platform lain yang ada di dunia yang menggunakan teknologi ini. Di Adnisio, pada peringkat akhir pendaftaran akaun, pencari kerja harus melengkapkan video temuduga bersama Next. Next akan bertanyakan beberapa soalan kepada pencari kerja untuk dijawab. Contoh-contoh soalan yang akan ditanyakan adalah seperti, where do you see yourself in the next 5 years? Ataupun soalan seperti, what was your greatest achievement in school? Soalan-soalan ini ditanyakan oleh Next dan harus dijawab oleh pencari kerja. Soalan-soalan ini dibina oleh pasukan kami di Adnisio, mirip dan seakan-akan sama juga seperti soalan yang akan ditanyakan oleh majikan di luar sana. Apakah aspek-aspek yang kami akan nilai? Ada beberapa. Contohnya, yang pertama adalah body language. Kita akan menilai dan menganalisa pergerakan badan seorang pencari kerja. Usually bila kita lihat pencari kerja itu dilihat terlalu bergerak banyak sangat, fidget too much, ini digambarkan sebagai seseorang yang agak nervous dan sebagainya, dan inilah antara aspek yang akan dinilai oleh Next. Itu yang pertama. Yang kedua pula adalah the tone of voice. Ini digunakan untuk menilai
tahap keyakinan seorang pencari kerja. So we also assess the tone of voice. Yang ketiga pula adalah pemilihan perkataan yang digunakan oleh pencari kerja. Kenapa kami menganalisa pemilihan perkataan ini? Kerana kami ingin melihat profil, personality dan juga nilai kepimpinan yang dibawa ataupun yang dipamerkan oleh pencari kerja tersebut. Jadi setiap perkataan yang digunakan ataupun ayat yang dipakai oleh pencari kerja di Agnisio akan ditranskripkan oleh Next, dan kita boleh lihat dan analisa perkataan yang digunakan supaya mereka diberikan skor juga berkenaan aspek kepimpinan. Dan yang terakhir sekali adalah juga berkenaan eye blink movement. Kami juga akan analisa eye blink movement seorang pencari kerja. Jadi keempat-empat aspek ini akan dianalisa dan diberikan skor, dan pada akhirnya pencari kerja akan dapat menilai sejauh mana prestasi persembahan ketika video interview bersama Next. Setelah melengkapkan video temuduga bersama Agnisio, Next akan memberikan skor berdasarkan body language, the words used, tone of voice and eye blink movement. Dan para pencari kerja akan mengetahui di manakah kedudukan mereka dalam populasi Agnisio bersama pencari kerja lain, sama ada mereka melakukan video itu dengan baik dan sebagainya. Satu tips kepada pencari kerja di Agnisio, lengkapkan profil anda dengan mengambil video temuduga di Agnisio. Kerana berdasarkan data kami di Agnisio menunjukkan bahawa majikan lebih gemar untuk membeli profil yang ada video temuduga. Kenapa saya katakan begitu? For a very simple reason, majikan ingin mengetahui dengan lebih lanjut tentang calon ataupun bakal pekerja mereka. Dan cara untuk mengetahui dengan lebih lanjut ini adalah sudah tentu dengan cuba untuk mengenali pencari kerja dan calon itu menerusi temuduga video. Jadi jangan lepaskan peluang untuk lengkapkan video temuduga anda. Lengkapkan sahaja dan anda berkemungkinan besar akan terus dipanggil oleh majikan untuk diambil bekerja ataupun mungkin dipanggil untuk temuduga yang kedua. Tentu anda juga akan bertanya, macam mana saya nak pastikan video saya ni betul-betul baik dan sebagainya. Jangan risau, di Agnisio sebelum anda memuat naik video final anda boleh melakukan beberapa latihan. Just klik practice, 2-3 kali berlatih, dan apabila anda sudah bersedia, anda boleh memuat naik video anda ke Agnisio supaya produk akhir itu adalah yang berkualiti dan boleh ditonton oleh majikan dan meningkatkan your chances to get hired by your employer. Jadi, it's a matter of time before this video interview will become your next new normal. Sekarang semua orang duk new normal kan, kebiasaan baru, new normal. Saya pun kena follow juga. Video interview ini will definitely be your new normal. Sebab apa? Sebab suddenly people found out that it's a lot easier, lebih murah, lebih cepat, lebih menyenangkan. Jadi, cara lama kita temuduga kerja di pejabat akan perlahan-lahan tidak lagi menjadi satu amalan. Tetapi persiapan temuduga video jangan diambil mudah. Jadi kami di Agnisio akan kongsikan beberapa tips-tips penting yang perlu diikuti dan dipatuhi sebelum melakukan temuduga kerja. Kalau dulu temuduga kena hadir di pejabat, kena datang awal, kena kemas dan sebagainya, apakah pula tips-tips untuk temuduga kerja secara video interview? Tips pertama untuk temuduga video interview adalah sudah pasti, make sure you have a good internet connection. Perkara terakhir yang anda nak adalah anda pergi temuduga video tapi video anda sangkut-sangkut, tak internet tak bagus dan sebagainya. Akhirnya anda tak dapat kerja, majikan bengang dan you lost everything. So no, always check your internet connection. Kita ada banyak tool untuk check the speed of the internet. So please make sure you have a good internet connection. That is tip number 1. Check your internet connection. Tip yang kedua pula adalah silalah periksa laptop, iPad ke apa yang anda akan gunakan untuk temuduga kerja. Apa yang nak kena periksa? You must first check whether your camera is functioning or not. It's a video interview. The employer would like to see your face, so make sure your camera is working. Nombor 2, also check the speaker because you're gonna talk, you're gonna speak. Jadi make sure your speaker is functioning because again, it will be very frustrating if suddenly your speaker is not working, your camera is not working. So please check your camera and your speaker. Okay, dan tips yang terakhir adalah make sure you have a good lighting. So kalau
tak best lah kalau dah pakai kemas-kemas, pakai cantik-cantik tetapi lighting tak ada. So make sure when you want to do a video interview, you pick somewhere yang ada pencahayaan yang baik. Kalau perlu fix any spotlight, you please fix your spotlight, because the interview tu, that is the most important 5 minutes of your life ataupun 20 minutes or half an hour of your life. So you don't want to lose that moment. Jadi lighting pun penting. Macam saya hari ni, saya pun kena ambil lighting yang kemas juga supaya muka cerah dan sebagainya. So lighting is very important to make sure that the vibe is good and it's very pleasant to do a video interview. Dan yang terakhir, yang ni tips ni, nak pakai pun tak apa, tak nak pakai pun tak apa, make sure put some bedak lah on your face so that nampak lebih berseri dan muka tak berminyak sangat. Jadi ingat tip-tip yang saya berikan tadi. Temuduga video mungkin nampak mudah, tetapi jangan ambil mudah, kerana ada faktor-faktor lain juga yang anda perlu ambil kira ketika melakukan temuduga video, terutamanya internet, your speaker, your mic, your lighting dan sebagainya. Okey? Jadi kesimpulannya, temuduga kerja secara video interview ini akan menjadi suatu amalan. It's a matter of time before this is a new normal for the industry. Sebab apa? Sebab COVID-19 bukan sahaja mengubah senario kerja, tetapi mengubah kehidupan seharian kita. Kalau baca laporan-laporan di luar sana, semua teknologi sekarang adalah ke arah untuk mengurangkan kontak, untuk memastikan berlakunya distancing dan sebagainya. Jadi it's a matter of time before job interview via video interview online semua ni menjadi satu kebiasaan. So you may want to invest in a good laptop ke, lampu ke dan sebagainya, sebab ini akan menjadi satu norma baru. Suddenly, it's no longer about how to arrive early at your tempat kerja, tempat temuduga dan sebagainya, but it's all about making sure the interview itu nampak kemas macam seolah-olah buat di studio dan sebagainya. Jadi itu sahaja perkongsian saya untuk minggu ketiga. Minggu ketiga ini kita bercakap tentang perubahan temuduga kerja di masa hadapan. It's no longer being physically present at the workplace, but it's going to be a video interview. But so you have to be prepared for that. Jadi terima kasih kepada semua yang menonton, kepada yang sedang menonton di luar sana. Kalau belum mendaftar bersama Agnisio, daftar bersama Agnisio. Anda boleh memuat turun aplikasi kami di Google Play Store, dan ni saya nak pesan, pastikan anda lengkapkan video temuduga anda di Agnisio. Anda juga boleh mendapatkan notifikasi terbaru berkenaan dengan peluang pekerjaan dan tips-tips kerja di Agnisio dengan menyertai salah satu channel Telegram Agnisio mengikut job kategori. Itu sahaja daripada saya, Effendi Hasni. Kita jumpa lagi minggu depan di minggu keempat. This is the weekly next show yang dibawakan khas oleh Agnisio. Assalamualaikum dan jumpa lagi.